E Rode Kruis Aruba a habri dia special awe cu un donacion cu nan a ricibi di Consulado Venezolano. Aki nan a haya nan a trece nan cahanan yen cu productonan di prome necesidad y cosmustiblenan pa mucha y hende grandi. E esfuerso aki ta specialmente pa cu Rode Kruis cu constantemente ta yuda Venezolanonan cu ta keda pega riba nos isla sin alojamiento. Di e forma aki e Consulado General di Republica Bolivariana di Venezuela ta mustra su aprecio y gratitud na Rode Kruis. Nan kier pa e organisacion ta consciente cu nan ayuda y sosten, specialmente na Venezolanonan, no ta bay sin cu nan ta nota. Por tan humanitaria labor hacemos entrega a en este acto de un modesto motivo, de un modesto donativo consistente de alimentos y consumos eh, de consumos humanos eh, precederos, así como de artículos de uso personal para niños y adultos, contribuyendo de esta forma con tan loable labor de brindar apoyo al prójimo que permanentemente realizan ustedes acá dentro de la Cruz Roja. Bueno, eso ha sido en, en ocasiones, son casos fortuitos y aislados de problemas que han tenido con, línea, con las líneas aéreas por daños o por cosas, pero sin embargo siempre la, la Cruz Roja nos ha colaborado en cuando algún pasajero o algunos pasajeros se han quedado y son con ciudadanos venezolanos. Por eso nosotros quisimos brindar pues el, el, el mayor de los apoyos porque sabemos que, que siempre están como nos lo dijo el, el director hace un rato, ellos eh, colaboran para todos los ciudadanos, no solamente para los venezolanos, pero eso es una contribución del gobierno bolivariano de Venezuela para la Cruz Roja. E kantidat di kasonan di venezolanonan ku ta keda pegá aki na Aruba e aña aki a baha. Asina mes Rode Kruis konstantemente ta hañ'é ku situashonnan similar manera te kandela na Palm Beach ku algun siman pasá un kompleho di apartamento pa kual nan mester a perkurá pa tuma diesseis venezolano ku tabata kidando einan. En general semper Cruz Cora tin un casa apart pa social. Esey ke men cu nos ta brinda e parti cu semper nos por tin pa yuda un of otro cu yega akinan. I e situacion a calma un tiki? Con bosonan a move tur e dianan cu bo tabata bezig? Bon, el a calma un tiki, pero semper y cuando nos tambe tin ciudadanonan di nos mes pais cu tambe ta pasa e mesun situacionnan asina. Con hopi operacion ta pa boso pa involucra hendenan di boso mes ora cu tin un situacion asina? Bon, nos tin un grupo grandi den Cruz Cora cu nos ta yama hulpverlening, dus cu ta sociale hulpverlening, dus nan ta getrain y nan ta brinda nan oranan boluntariamente pa yuda nos dia y nochi. Aña pasá na un dado momento ora ku tabata tin problema ku aerolíneanan pa ku Venezuela, un biaha Rode Kruis a asta hospedá 42 venezolano na mes momento. A perkurá pa nan haña un lugá di drumi, tres kuminda pa dia i asina tambe yuda nan pa ku e asuntu di biahe di regreso. Ora nos bolbe nos ta konta bo ku e Minister di Turismo a bishitá e CEO di KLM. I nos ta bin tambe ku sekshon di deporte ku tabata tin kompetensia di BMX. Keda ku nos!